Ô, hnun no thi cầu o, lu chuôn li nó khong lọt sắp plua đi. Tij tsev no nyab tag li. Lub npav me lawv tsis hla, lawv los hla nram lub npav loj no. Tej qab lawj nyab. 3 ໂມງໄປພັນຊິງເນາະ ບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະ ມື້ໜ້າກໍໄປເດີ. 3 tiếng 1 ti.